Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Crispin Fowler ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 11 Mei 2021. Berita ngalih hari tu dipunka enggau jaku tangkan Menteri Muda Undang-Undang enggau Adat Bumiputera Sarawak, Datuk John Sikie Tayai minta mensia mayuh di pelilih Tatau ngerejister nama sida ngambi tuchuk vaksin COVID-19. Ku iya, vaksin nya beguna bendar nyaup pengeransing ngemunaska pengelekai COVID-19. Aku minta bala kitai kelebih agi bala ke bedau register. Bala ke bedau register minta kita register anak laun ngambika kita sama enggau diberi vaksin awakka jaga kita enggau nyaga diri sebilik enggau jaga kitai dalam komuniti kitai. Kelebih agi kitai Iban ke diau ba rumah panjai tauka kitai ke diau ba kampung. Nyadi ke ngambi vaksin tu mayuh bala tu tadi ngumbai bisi tu bisi nya bisi pemedis bisi sakit. Enti iya suba bisi engka iya siku dua. Nya alai anang takut enda adai ngambi diberi vaksin tu enda adai enda pedis. Abis iya pedis sekali sekejap tauka lama. Nya alai aku minta bala kitai anang takut munyi ku cherita macam-macam cherita nya alai anang pechaya ke nya. Iya bejaku munyi nya maya dirandau udah ke ngabas Palan Imunisasyen COVID-19 Pelilih Tatau ba Balai Lumba enggau Main Tatau kena hari Enam tu tadi. Maya nya, 169 iku nerima tuchuk dos kedua enggau 210 iku nerima tuchuk vaksin COVID-19 ba Program Imunisasyen COVID-19 Menua. Datuk John Sikie ti mega kaban Kunsil Nengeri Adun Kakus maya tu bela minta mensia mayuh diau di rumah aja kelimpah bala tuai rumah enggau Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK nyaga sereta nentuka pengelikun peranak sida. Nyelai tu gaya penyakit tu merebak ba kawasan kitai menua ulu ba kitai ke ba rumah panjai. Nyelai aku minta. Minta kasih amat ngagai bala kitai ke diau ba rumah panjai. Enti ulih anang bejalai segap-segap anang bejalai ke pia. Laban manpower tauka sida polis ini baka sida polis tadi tadi enda chukup tubuh nyaga tiap rumah panjai iya ke udah bisi kena penyakit covid tauka orang ke kena kuarantin. Nya alai tugas tu enti ulih aku minta JKK tuai rumah ba rumah panjai enggau ngena JKK. Ngaga sekatan ke diri empu. Sekatan diri empu nyaga rayat rumah panjai diri empu. Awakka nembiak rumah panjai nya enda segap-segap, enda segau-segau, enda bejalai kin kitu. Laban enti nadai orang bukai ulih jaga nya. Laban enti kitai ngarapka polis datai, ngarapka sida rela datai enda chukup tubuh. Berita nangkan ke tu. Penembu projek melangkin Jalai Sebayang Tusuk 700 meter pemanjai minggu siti tadi deka mai pengelantang ngagai lebih 200 iku peranak genturung menua nya. Enggau penembu projek nya, sida badu agi merau maya bebaika asil kebun tauka berikan. Projek Transformasyen Menua Pesisir RTP Adun Kuala Rajang, Datu Len Talif Salleh, nya nyengkaum pengawa nimbuk tanah kelimpah melangkin jalai enggau ungkus 700,000 ringgit. Datu Len ti mega Menteri Pengatur Mengeri Tanah enggau Rampa Menua maya dirandau madah, projek nya sebagi ari pengeransing Perintah Sarawak numbuhka pemansang ke meruan agi ngagai rayat menua pesisir. Nambahka nya ku iya, pemujur ngaga projek mega bepun ari sukung ke manah rayat ngagai pegai Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS. Nampung isi berita. Adun Balingian Abdul Yakub Arbi udah ngabas beberapa iti projek RTP 2021 kelimpah bela nyuaka geran ngagai JKKK surau enggau masjid empai lama tu tadi. Sekeda projek ke diabas iya maya tu iya nya Gelanggang Futsal Kampung Kuala Balingian, Gelanggang Futsal Kampung Sungai Alo, Mukah enggau projek ngemanahka Gelanggang Futsal Kampung Tabo. Projek Gelanggang Futsal Kampung Sungai Alo tu udah berengkah digaga kena 22 Januari 2021 lalu dipelabaka tembu 21 Mei 2021. Maya tu mega Abdul Yakub bisi nyuaka geran 60,000 ringgit ngagai surau enggau masjid di Balingian baka ke diayanka tu. Penatai iya maya nya mega bela bisi nyuaka geran 84,000 ringgit ngagai JKKK baka ke diayanka tu. Agi nampung isi berita. Sepenyampau 2,450 buah rumah ba 25 genturung pendiau di Dun Kabong udah nerima pemeri beserimbai enggau program Sentuhan Aidilfitri Adun Kabong Mohd Chee Kadir 2021. Kelimpah ari nya, 181 iku raban terabai menua baka ke diayan ketu bela nerima pemeri nya ke disadung 4 hari berunggu belabuh 6 ngagai 9 Mei tu tadi. Program Sentuhan Aidilfitri Mohd Chee Kadir ngembuan tuju meri terima kasih ngagai semua peranak Kabong enda ngira penemu politik kelimpah masa sukung ngagai iya ngelama tu. Ngalih ngagai berita pemutus Komiti Penyangga Penusah Negeri, JPBN, Sarawak ti netapka Hari Raya semina disambut ba hari keterubah enggau diri sebilik ke besemak aja. Penerang media JPBNS nya kemari madah, atur operasyen standard SOP pekara nya udah disetuju Kaunsil Islam Sarawak bepun ari gaya pengelekai Covid-19 di Sarawak maya tu. Ba penerang media ke sebaka, pemutus atur mindah betagang diteritka PKPD bela dipejalaika ba beberapa bengkah endur baka ti diayanka tu. Kelimpah ari nya, JPBN Sarawak bela madahka sepenyampau 649 kes positif baru Covid-19 dirikodka nyadi alai 397 tauka 61.17% ari penyampau nya ditemu nyadi di Pelilih Sibu, Bintulu, Miri, Selangau enggau Pakan. Enggau nya, penyampau semua kes diatu manggai ngagai 35,809 lalu kes kemari dirikodka nyadi ba pelilih menua baka ke diayanka tu. Dua iti kes naban ke nyawa mega diripotka nyadi lalu semua penyampau kes nya diatu manggai ngagai 209 iku. JPBN Sarawak bela madahka dua iti kluster baru iya nya Kluster Ulu Anap, Tatau enggau Kluster Emperan Selangau. Penerang media mega madahka Pelilih Telang Usan udah pulai bebali nyadi zon gadung lalu Pelilih Tatau bebali nyadi zon mirah ari zon oren. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Crispin Fowler enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.